Oke guys, kembali lagi bersama saya Andri. Nah, ini perahu Spon ya yang dipesan di Karangasem, Bali. Ini saya gunakan mesin second ya. Ini saya dapat dari marketplace. Alhamdulillah dapat harga terjangkau di marketplace. Ini tidak tertulis PK-nya, kemungkinan ini adalah 3,3 PK, 2 tak, dan ini masih model lama ya, merek Johnson. Ini merek Johnson, model lama. Gasnya masih bukan pada tuas, tapi di tengah-tengah gasnya. Nah, ini kita lihat 3,3 kelihatan berat ya, tapi ternyata bisa mengapung pada perahu Kano Spon ini. Ini saya sengaja tulis Indramayu karena kita berada di laut Bugel Patrol Indramayu. Dan ini Al-Fatih adalah nama anak saya. Oke. Kita coba test drive mesin Johnson 3,3 PK. Nah, ini saya beli memang kondisi tidak ada tutup kondisinya. Oke, kita coba test drive dengan mesin Johnson 3,3 yang saya beli second di marketplace. Kita harus dayung dulu ke tengah. Mantap. Mesin Johnson.